Saya mau bagi tahu kamu apa prinsip utama Apko, perjuangan Apko. Banyak parti lokal Kenapa Apko. Apko punya perjuangan berteraskan prinsip Sabah First. Itu yang kita jerit itu Sabah First. Apa maksud Sabah First? Sabah First bermaksud apa-apa saja keputusan yang dibuat haruslah berpaksikan kepentingan wilayah Sabah, oke? Okay? Jadi untuk Tanjung Aru, apa-apa keputusan yang dibuat pembangunankah? Apa-apakah haruslah berpaksikan kepentingan warga Tanjung Aru? Jadi saya cerita sedikitlah. Siap yang background sedikit? Izinkan saya. Saya ini lahir di Sandakan tapi membesar di Keg. Dulu sinilah tempat saya lepak di Kepayan ini muda-muda waktu saya muda lagi ya sama minum waktu saya muda lagi saya pergi church di Tanjung Aru yang pawagam lama jadi tiap-tiap hujung -tiap minggu memang saya pergi Tanjung Aru oke okay? bila besar sikit baru saya pergi dating lah yang di pantai itu saya rasa kita pun dating di sana juga bahkan Nanti nanti sama angkel ingat Dulu masih ada itu pas kan? Beauty gitu. <laughs> Oke, okay, mama saya Cego. Dia pencen guru besar 14 tahun yang lalu. Bapak saya dulu pun Cego. Itulah sana dia jumpa mama saya. Tapi lepas itu dia buat bisnis. Jadi orang tua saya ini selalu pesan sama saya. Kau jadi besar, mesti jadi orang yang bagus mesti jadi orang yang hormat sama orang tua jangan tipu orang mesti ada integriti dan inilah ciri-ciri dan nilai-nilai yang kita bawa dalam kepimpinan kita di dalam APKOM untuk Tanjung Aru saya ada tiga teras utama tawaran banyak lagi saya cakap dulu apa teras utama perjuangan saya Sebab saya sudah dengan pasukan saya sudah jalan di Tanjung Aru dekat tiga tahun. Kami pusing-pusing di Tanjung Aru, Tanjung Aru Baru, Tanjung Aru Lama, di Sembulan, Sembulan Tengah, Sembulan Lama, Sembulan Baru, juga di Pulau Gaya, Pulau Gaya, Lokurai, Kesuapan, dan kita lihat bahwa ada satu masalah yang besar di Tanjung Aru. Jadi teras perjuangan pertama saya mau lihat adalah memperkasakan pendidikan. Nomor dua, saya mau lihat adalah meningkatkan peluang pekerjaan dan juga peluang keusahawanan. Yang nomor tiga ini, kita punya hak, kita mau lawan itu ME 63, duit kita 40%. Tapi saya cerita sedikit-sedikit dulu, ha? sebab saya punya masa tidak banyak. Kenapa saya mau memperjuangkan pendidikan. Sebab saya nampak banyak anak-anak kita SPM pun tidak habis. Jadi bila mau cari kerja susah. Mungkin kaum Cina, uh, kaum Tionghoa tidak berapa lah. Semua habis SPM kan, semua pilih ambil degree kan. Kalau tidak habis kena marah mama. Dulu saya belajar masih lagi ada UPSR, masih lagi ada SRP, masih lagi ada SPM. Macam tiada sudah besok kalau kau tidak buat bagus-bagus. Sebab anak cigo kan. Jadi ini untuk yang anak-anak kita, kita mau tinggal SPM itu. Nomor dua kenapa? Saya nampak apa dia punya masalah. Sebab kenapa kita punya anak-anak tidak boleh habis sekolah. Banyak orang tidak boleh mampu bayar itu yuran nanti kamu paham ini, kenapa kita mau settle ini masalah bila jurang tidak boleh bayar itu yuran, tidak ada kerja, tidak boleh bayar yuran budak pun tidak habis sekolah budak tidak habis sekolah, apa dia buat? dia mau cari duit dia buat itu kerja yang tidak bagus loh ada yang masuk pecah rumah loh sekarang masih ada kan, ditanya waruh dia pergi buat ini barang lo baru-baru ada di CT kena curi itu tiang untuk jen itu berjalan kaki lo, mau, sebab mau cari duit so kita mau stop ini barang jadi ini dua kita akan perjuangkan macam mana kita perjuangkan ini dua barang itulah kita mau menuntut hak kita 40% itulah kenapa saya seru sama kamu Kali ini bagi sokongan Sama parti lokal Sebab parti lokal lah Pemimpin-pemimpin dia lah Yang akan menuntut hak kita Yang tidak dibayar sejak tahun 1974 Siapa yang nampak video di Gaya Street? Kamu ada nampak video di Gaya Street kah? Ada kah? Apa dia, apa dia tanya, apa dia kena jawab? Sudah bayar dia tanya bila mau bayar cakap sudah kena bayar lepas itu mau dikaji sekarang kena apil nah sekarang saya mau jawab beberapa persoalan orang tanya kenapa APKO dalam PH keluar PH saya mau jawab kenapa sebab dulu bila kita join PH manifesto PH ialah Mesti kasih kembali hak sabah 40% Itulah sebab aku join sama PH Dia punya manifesto ini kalau dia menang Dia mesti kasih balik Tidak payah banyak cakap, tidak payah banyak berunding Itu tahun 2022 Tuan-tuan dan puan-puan, anti dan uncle. 2022, 2023, 2024, 2025 bila masa kena tanya dalam mesyuarat waktu itu yang berhormat Datu Iwan Menteri Penuh kena jawab macam di Gaya Street juga jadi 17 hari bulan Oktober kenapa APKO keluar 17 hari bulan Oktober Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu telah menetapkan bahwa kerajaan persekutuan harus membayar balik hak 40 Sabah yang tidak dibayar dari 1974 tuan-tuan dan puan-puan banyak itu dulu itulah sebab bila kerajaan appeal mahkamah sudah kasih jatuh hukum kerajaan appeal lagi tapi ini adalah syarat kita masuk dan membentuk Malaysia sepatutnya tidak ada pun kes mahkamah Bila saya dengar ini, naik punya darah, oke? Okay? Sorry ya, saya ada marah sedikit. 50 tahun kita tidak dibagi duit. Coba kamu pikir, kita dalam Pulau Borneo, Brunei kaya, Sarawak kaya, Kalimantan pun lebih kaya dari kita, kenapa saya miskin? Di mana itu silap? Inilah kenapa, tuan-tuan dan puan-puan, saya menyuruh, Kamu undi parti tempatan yang akan lawan dan tuntut hak kita bersama. Ya. Sebab kita perlu guna itu duit untuk buat jalan yang lebih bagus. Kita perlu guna itu duit buat lampu jalan, elektrik, air yang tidak pernah selesai-selesai. Kasih bagus sekolah. Di Sarawak dia guna duit sendiri. Kasih bagus sekolah. Lepas itu dia kasih free lagi. Education. Sudah kasih free, Dia kasih duit lagi sama dia anak-anak untuk sambung belajar. Kita di Sabah, kakai-kakai, susah mau cari macam mana mau sambung belajar. Sudah belajar, susah lagi cari kerja. Jadi salah satu tawaran yang saya akan buat, tawaran saya untuk warga Tanjung Aru, sekiranya diberi mandat, saya ingin lihat kepada businesses bisnes link dengan higher education. Macam mana kita boleh link dan supaya kita punya anak-anak bila sudah habis belajar ada diploma, ada degree tidak payah lagi pergi jauh-jauh luar negara, tidak payah lagi pergi seberang kita di sini saya dulu saya dapat beasiswa Shell kamu boleh baca di sana saya bernasib baik saya kena hantar belajar di UK jadi lepas itu saya dapat tawaran kerja, oke okay? tapi saya ini anak nomor satu saya rindu sama orang kuasa saya. jadi saya tidak boleh jauh-jauh dari orang kuasa, saya. itulah saya buat keputusan balik di Sabah tapi itu musim memang tidak kerja, tidak kerja saya juru terakhir, tapi syukurlah sebab ada kitabnya kawan-kawan saya actually businessman dalam politik sudah dekat 20 tahun tapi baru kali ini keluar di depan, sebab saya mau lawan untuk hak kita bersama dan majukan Tanjung Aru. Oke, okay, itu kita sudah cerita. Apa yang kita mau buat di Tanjung Aru? Tanjung Aru ini kalau kita tengok ada Tanjung Aru sembulan Pulau Gaya. Saya cerita Tanjung Aru sama sembulan lah. Di Tanjung Aru kita tahu tiap-tiap ujung minggu kalau kita mau pergi dating kalau saya bawa bini saya bila saya tengok itu jam Hilang sudah mood. Jam kan di sana. Dulu 30 lebih tahun saya pergi gereja. Hari ini saya pergi Tanjung Aru. Saya tengok. Saya boleh ingat itu bangunan pun masih sama macam dulu. Tidak ada tukar. Ada bagus, ada tidak bagus. Bagus itu bandar yang sejarah lah. Tapi yang tidak bagus itu maksudnya Tanjung Aru ini tidak ikut arus pembangunan. Tidak ada pembangunan. Masih lama punya. Jam 8 semua orang tidur sudah. Kita mau tingkatkan ekonomi. Jadi apa yang kita tahu, kita memang engage dengan beberapa agensi kerajaan dan memang ada rancangan untuk seperut daripada belakang Shangri-La itu limpas di Kebol, limpas Kampung Tanjung Aru Baru, dan limpas Pekan Tanjung Aru. Jadi sekiranya saya diangkat sebagai wakil rakyat, tugas saya adalah kasih cepat ini proyek. Oke? Okay? Supaya kita boleh ada keselesaan, supaya ada traffic, dan boleh ada penjanaan ekonomi di kawasan setempat. Ada beberapa rancangan, kita di belakang tabir, kita pun bekerja untuk membangunkan Tanjung Aru ini dan juga ada Royal, Royal Sabah Tetap pun ada rancangan untuk membuat 12 pintu dan ini tentunya akan menjalankan ekonomi satu syarat saya akan minta dari bos-bos di sana keutamaan mesti diberikan kepada warga Tanyuharu untuk mendapat pekerjaan oke okay, itu Haru untuk sebulan lama pula kita komited untuk melihat kepada sembulan urban renewal scheme mesti ada satu kata putus di antara lot-lot owner itu saya tidak setuju itu kena halau tidak boleh kena halau mesti runding bagus-bagus kita tengok itu rumah pangsa di Tanjung Aru tidak runding bagus-bagus sampai hari ini masih lagi ada 40 orang sana saya baru di sana 3 hari lepas dan saya dapat tahu dengan lebih terperinci apa masalah diorang dan, dan sekiranya kita diangkat sebagai wakil rakyat benda ini memang kita boleh usahakan untuk diselesaikan sama juga dengan sebulan urban renewal scheme jadi tuan-tuan dan puan-puan saya ini kalau tidak kena kontrol memang boleh cerita sampai satu jam tapi saya tidak mau cerita terlalu banyak saya kasih tinggal kamu sejak dengan beberapa poin yang berhormat Datu Iwan Benedik, kamu tahu letak jawatan untuk hantar misis tegas kepada KL supaya bayar balik kita punya 40%. Kalau dia ada apa-apa, kamu rasa dia berani letak jawatan enggak? Kalau dia ada apa-apa, dia letak jawatan, besok keluar semua itu news, kan? Maksudnya dia bersih dan integriti dan dia telah buat begini untuk kita betul? betul oh. Apko orang bilang saman tapi tarik balik pengkhianat dia bilang kenapa kita tarik balik? sebab dulu waktu kita saman kita dalam pembangkang lepas itu kita jadi kerajaan dan SLS buat satu case jadi kita tidak mau dua case kita sokong untuk satu case Itulah kita tarik balik. Hari ini, tuan-tuan dan puan-puan, belum ada parti lain dari Sabah yang pernah filekan saman ke atas kerajaan persekutuan. Apko satu-satu parti tempatan memfilekan saman kepada kerajaan persekutuan. Inilah niat dan hasrat kita. Saya mau lihat Sabah yang lebih baik saya mau lihat Tanjung Aru yang lebih maju kalau dulu saya pergi sekolah kena bagi baju kasut seluar hari ini pergi sekolah saya kena bayar yuran tiap-tiap awal tahun mesti orang cari saya dan kita punya kawan-kawan ini ada yang anak 4-5 pergi sekolah satu kali mau bayar 500-600 kita mau ubah ini Oke, okay, lah kan? Cukup. <tuk> <Tapan>, sudah? <tuk> Jadi, kenapa kita minta kamu undi Apko? Sebab kalau Datu Iwon satu orang boleh bagi suara yang kuat untuk kita. Hari ini Apko ada 25 calon. Kita kasih supaya ada 25 suara. Ya! untuk tuntut hak kita. Jadi dengan itu saya Deni Senarendang calon nomor 5 Dun Tanjungwaru mohon mendapat mandat dari kamu untuk PRU pada kali ini. Sekian dan terima kasih.